te perlong kublish bun yafi sa isin pan te kani kadi kami arab sautari kadi kami kebangi amir ya kena Christmas te kabenang kabakrian ni kwa benda ai ka bakamlong kerpang ni ban ia ti katu kat ni di decoration te khantam hinra di kidan kinap ki banginra bat ngili ban ai gitu ki batia apa pb intas te ya le ya ni Ipihang ning la syak wakit. Merry Christmas ya barok ma. Christmas besok ya barok. Christmas besok ya barok. Akhirnya ba. Perlok kami sebentar dan lagi akan jaga Christmas kami kali ke artsau kami coba artsau tadi kembang along itu tadi dan hangnya pop pibi hangnya itu mama iwe hang tu iwe ngintip di kantor serang hangnya pibi serang dan kini nap hangnya art lagi aleh in ai kena Christmas kita nak bertajuk iwa pli akan dirakyat ke cetai popcorn popcorn kok biar lucu jom biar yuk ya dua kolam biar mulai lagi terus sekarang ini lucu dan saya tiwe yang ti mama teng nyeli ban ai kemala ali tiwe dah ini alang tiwe tanya tanya Tersim kan nikah Christmas gift kan nikah pian nak minta jongki. Oke. Lah bentuk abas kita gift. Mah. Kami lagi. Merry Christmas. Dia hamni ngilalap yang sa. Ini we yang dibatia ni bat itu yang teh. Dia alih ngidang dan yang ni saat ni tengnya alam. Biru. Minum pentut ya ki ring cubu untuk ngidan sa ini ang liwan kali sa armut ang sa armut ya mana untuk kentang oh siam kena kena isi Christmas langsung mah sa ini gue Perlok
Hadian katu kajing ai jongi ya kitu kinap ki bang yo na inong kersian jongi mo ya kitu ki beliau ki ba amsyam ladan kayeng bansa te mentang ya dam ni santa point pala dai ru mau ap santarik na shiba jetuna te ngikwa ban ai ba ngikwa ba ban kumlai Christmas ya baru gitu kinong kersian ki jongi iwai ma ba to a bagan dika Christmas kanon ra jing keman ya phi jing suk ya phi ba to a ba uplai nang kar ko ya phi iwai kuish. Ya perlu mentang itu nanti Habibi. Ngiping ning lah syak wakit. Merry Christmas ya borok mah. Christmas besok ya borok. Christmas besok ya borok. Besok mah. Hirup mah. Ay tenat man sini lah dai.
Jangan betul ya. Kena dia nih. Population pun yang baru pagi di Solok berlagi lagi tapau kami siap dia bersama kita berjalan great dia dengan tim di helper si ngoban ai lagi Christmas masih menyebut baru lagi belum nak dia kembali bersama dengan keramba